Bien amigos, acá estamos, ¿verdad? Con otro video más del Manín 1. Pues acá estamos con haciendo una convivienda con los muchachos. Los youtuberos de Jabalí. Acá estamos en la orilla del mar, como puede ahí enfocar a los amigos. ¿Quiénes los acompañan, don Manín? Aquí me acompaña Oliver, Japonés. Y usted que no es Tonquino. ¿Así me dicen también? Japón, va. Vaya, y el Chapincito y Muchas demás personas que no saben el nombre, va. Ajá. El canal se llama Juntos por mi Guate. Ajá. así se llama. Pues acá estamos, ¿verdad? Contentos para hacer una buena fogata. ¿Ah? ¿Cómo? ¿Ah? Aquí estamos contentos, ¿ah? ¿Usted es el gallo, Manín? Sí. Ah. Bueno muchachos, acá estamos grabando para el canal de... Sí, ahorita lo voy a pagar. Estamos grabando para el canal de don Manín. Acá está Oliver y se vino acá una convivencia, miren, ve. Chica, acá a la orilla de la playa. Y vienen un montón de personas más, ¿verdad? Marvin aquí va a venir a cortar pelo. ¿Cómo? Para Semana Santa aquí va a venir a cortar pelo Marvin. Ah. No, la gente viene con el pelo cortado. Hasta ahora que le dicen Marvin, ¿lo Ahí encuentra Katy también, ¿verdad? Pero no se llama ni Marvin, se llama Marvi. Marvin. Ajá. Marvin. Marvin me llamo yo. Ah. Él es Marvin. Ah. Marvin. Bueno. Marvin y Manín 1. El Manín Manín 1, ¿qué tenés ahí para decirle ahí en el canal al Manín 1? Este es el canal de Manín 1. Ajá. Que es la primera vez que Manín se une a nosotros, ya que es una salida, la primera salida de Manín. Ajá. Y esa es la playa, está muy bonito aquí. Como él dijo, a él le gusta compartir, fíjate. Porque la otra vez él me invitó a un almuerzo. Y ahora se nos dio la oportunidad de venir todos juntos. Somos bastantes, somos más de 15. Ajá. Y el siervo está. El camión de Yo no vengo aquí en mirar vos y allá atrás no se mira. Allá No, entonces Colón nos vino, nos trajo. Aquí él puso la gasolina, ¿va? Ajá. Y los demás. Aumenta la gasolina. Dale más Hay que bailar a mano. gasolina. ¿Qué tal la casita? Ah, no. La chinita me pega, no la Elisa, no, la chinita. Ah. De veras si hubiera estrellado a la nena, a la Elisa, ¿o? Ah. Qué trabalengos, ¿no? Sí, ¿verdad? Es que así como ahorita no se puede divertir, ¿eh? Sí, pero como es una bebé, no, o sea, todavía no tiene el... Mira Rudy pescando, ¿no? Sí. Vaya a grabarlo, don Manín. Ah, bueno. Yo jamás había venido de noche, pero sí. No, Está bonito, ¿verdad? está bonito. Yo sí he venido de noche. Bueno. Ahí como ven amigos, allá está el mar. No se ve, ¿verdad? Pero nos vamos a enfocar aquí a las muchachonas. Así es amigos, como pueden ver el fuego, ¿verdad? De la fogata que se va a hacer. Ahí está Katy, Marisela. Pues qué bonito. Allá se encuentran amigos lo que es. Él está ahorita pescando lo que es acá al mar, como miran ahí la lucita, ¿verdad? Ahorita vamos a ver. Vamos a ver acá mi amigo que está pescando. Bien, acá en el mar, vean. Así es amigos, como pueden ver. Acá los muchachos están pescando y ahí el agua del mar. Pues acá nos encontramos, ¿verdad? Con una fogata, como pueden ver, ¿verdad? Pero venimos acá a disfrutarnos, ¿verdad? A disfrutar lo que es acá, ¿verdad? Con los muchachos, la pesca. Pero, como pueden ver, amigos, pues qué bueno, ¿verdad? Ellos acá se encuentran contentos, están en la pesca. Ahí está el gatito.
Así es, amigos. Ahí se encuentra Katy también, ¿verdad? Amigos, aquí corremos, va, para que no nos pegue lo que es. Vean, amigos, este tumbo viene más con ganas. Así es, amigos, pues ahí están los amigos, ¿verdad? Es una convivencia, amigos, ¿verdad? Que estamos haciendo lo que es acá. Tuve Manín 1, ¿verdad? Espero que les guste. Como pueden ver, ahí está tirando lo que es la atarraya en la playa, lo que es el mar, ¿verdad? Así es, amigos. Ahí se encuentra este muchacho. ¿Cómo se siente, muchachón? Dígame, calidad. Me llega, me llega. Así es, amigos. Como pueden ver, vamos a seguir a los pescadores. Ahorita vean, amigos, ahorita va a tirar lo que es la atarraya, ¿verdad? Pescando lo que está acá en el mar. Pueden ver acá los túmulos. Ahí viene este túmulo con ganas. Ahí viene, miren, amigos. Deben ver hasta dónde llega. Lo pueden ver, se asustan las muchachas. Aquí se encuentran ya muy contentas. Dice que ya agarraron uno. ¿Qué agarraron? ¿Ah? Venía este tumbo. Como pueden ver, amigos, ahí mojó los zapatos. Pues acá nos encontramos muy contentos, ¿verdad, amigos? Con esta convivencia, lo que es acá en la fogata. Así es, amigos. Pues gracias, de verdad, porque espero, verdad, que les guste este bonito video, ¿verdad? De la convivencia de la fogata, de lo que venimos a hacer acá al mar. Así es, amigos. Vamos a ver qué dice Marisela. No, hasta ahorita comencé, Marisela. No estaba grabando, no. Ahorita comencé. Hay música. ¡Ah! Bueno, amigos, como pueden ver, ¿verdad? Acá estamos contentos, acá en la fogata. Como pueden ver acá el fuego, ¿verdad? Ajá. Pues sí, don Manín, nos alegra tenerlo acá en nuestra convivencia de youtubers, ¿verdad? Ajá. Y bienvenido acá al grupo, y ya sabes, cuando salgamos lo vamos a invitar. Oh, bueno. Ajá. Está bien, Nelson, gracias. Sí, aquí hay un montón. Ajá, y hay unos que no han querido grabar, pero ahí andan, en un rato les va a aparecer, ¿verdad? Sí, ¿verdad? Ajá. Ahí van a aparecer los demás muchachos, que Claro. youtuberos. Ajá, bienvenido, don Manín. Ok, vaya. Gracias, Weber, usted está en la jugada. Vaya, gracias, Nelson. Nelson Pimpocho, ¿va, Nelson? Me llega. Bueno, amigos, hasta otro nuevo video. Bueno.